Poila sobke salam janai di ase, aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Ayushman card laga opor te bishi important ekta thaka karne Ayushman card laga beneficiary khan etu khan para tu hoile online te kina check kuribo paribo, active na inactive ase. Etu la opor te kunba customer khan nohoile beneficiary khan tu hoile toh etu Ayushman card laga tu hoile online te kina check kuribo paribo. Etu la opor te kunba para tu hoile huda baji bi kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu Ayushman card tu bishi important ase, free check up ase 5 lakhs laga. Etu karne government para 5 lakhs laga free check up etu laga opor te etia tu hoile toh already active ase koile toh download kuribo ulabo, aro active ase na nai koina tu hoile kina check kuribo. Etu tu hoile ration card, moikhan para chawal pai thaka etu ration card para hi check kuribo paribo. Etu karne ID tu hoile toh ration card hobo. Ena kurina nijo la phone para hoile bi beneficiary nohoile tate OTP touch kurina online te check kuribo paribo. Etu karne kunba para tu hoile etu paribo na nai online te koina active ase na inactive ase etu check kuribo mon jai, aro etu tu hoile toh download bi kuribole mon jai ase. Eneka koina huda baji kuri thaka karne apni khan ke etu short para video banai dia ase. Etu karne Google te moikhan tu first te Ayushman card koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kura piche te niche te PMJAY beneficiary portal koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dishe koile toh official portal National Health Authority koina eneka interface dikhai dibo. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana koina eneka interface dikhai dibo. Aro next te saishe koile toh yate toh hoile toh interface ena dikhai dibo. Next page te login kuribo karne beneficiary aro operator koina duita option toh ama khan dikhibo parise. Hoile bi moikhan toh hoile beneficiary etu choose kuribo. Ena kurina niche te captcha code same to same touch kuribo. Aro etu piche te mobile number etu touch kuribo. Ena kurina verified ke click kuribo. Verified ke click kura piche te OTP toh hoile apuni laga registration phone number, mane mobile number te ahi kena thakibo OTP toh. To OTP yate touch kuribo, ena kurina login button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile scheme tu hoile toh PMJAY koina automatically yate pai jabo. Aro niche te state toh kuntu state para apuni belongs ase, etu state toh show kuribo. Aro niche te scheme tu hoile yate dikhai dibo. Aro next te sub scheme tu dikhai dibo. Sub scheme means tu hoile ration card laga etu dikhai dibo, NFSA. Aro niche te district, district ekta choose kuribo. Aro niche te search by koina yate tu hoile ration card laga ID 12 digit thakibo, etu ration card laga ID yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same touch kurina search button ke click kuri dibo. Search button ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate tu hoile toh one family fund koina apuni laga family detail toh yate address toh show kuribo. Aro niche te jun toh apply kurina ase, utu beneficiary nohoile utu customer laga tu hoile yate sob toh list down kurina pabo. Apuni laga naam kuntu ase, utu download kuribo pare, nohoile apuni active ase koile toh yate show kuribo, aro inactive ase koile toh yate show nokuribo. Etu karne active ase na inactive ase, aro apuni Ayushman card te ase na nai, etu tu hoile toh online te ena type te aro eneka process te apuni check kuribo pare. Aro jodi apuni active ase koile toh download option toh dikhai dibo, to download option ke click kurina download kuri lobo bi pare. Aro yate pa nai koile toh apuni ration card para banabo pare notun, yate already ase koile toh download kurina use kuribo pare. Etu karne apuni khan ke kunba beneficiary khan toh koa nishina huda baji bi kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu karne online te kina check kuribo nijo laga ration card number para nohoile OTP phone number confirmation di kena kineka online te check kuribo apuni active na inactive ase etu la opor te. Aro already active ase koile toh download kuribo pare, aro active nai koile toh ration card para notun bi banabo pare. Aro kina banabole ase notun toh etu la opor te toh apuni khan ke next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh hoile active ase na inactive ase, aro apuni la naam toh Ayushman card te ase na nai etu la opor te apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aro Dana Correct channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi, aro like and share bi kuri dibi, aro apuni khan ke etu la opor te Ayushman card laga opor te next day video toh update kuri dibo koina, aro kineka apply kuribole ase etu la opor te next day apuni khan ke update kuri dibo koina short para etu video banai di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi. Dhanabad.